Раҫҫей патшалӑх автоинспекцийӗнче тӑрӑшакансем ӗнер хӑйсен професси уявне паллӑ турӗҫ. Ку тытӑм шӑп 80 ҫул каялла ҫулсем ҫинчи хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтерес тӗллевпе йӗркеленнӗ. Юбилей ячӗпе патруль службине тӑрӑшакансене паян Михаил Игнатьев саламларӗ. Меллӗ, хӑтлӑ, ятарлӑ оборудованипе тивӗҫтернӗ 15 ҫӗнӗ автомашина. Патшалӑх автоинспекцийӗн професси уявӗ тӗлне ку тытӑмра тӑрӑшакансемшӗн чӑн парне пулчӗ. Паянах вӗсем республикӑри хуласемпе районсене ҫитӗҫ. Уявсенче те, ахаль кунсенче те кунӗн-ҫӗрӗн инспекторсем республика ҫулӗсем ҫинче хурал тӑраҫҫӗ, хӑрушсӑрлӑх йӗркине сыхлаҫҫӗ. Инкек сиксе тухсан вара вырӑна чи малтан ҫитеҫҫӗ. Кунсерен ҫулсем ҫине пин-пин автомашина тухать. Вӗсем пӗр тикӗс ҫӳресси автоинспекторсенчен нумай килет. Ҫавӑнпа кирек мӗнле лару-тӑрура та ҫӗршыв умӗнчи тивӗҫ пирки манмалла мар, палӑртрӗ республика Пуҫлӑхӗ. Патшалӑх автоинспекцийӗн тытӑмӗ иртнӗ ӗмӗрӗн 40-мӗш ҫулсенче йӗркеленнӗ. Вӑл вӑхӑтра Чӑваш Енре ултӑ инспектор ҫеҫ пулнӑ. Вӗсем пур хулапа района та пӑхса тӑнӑ. Паянхи кун тӗлне Чӑваш Енри патруль службинче ҫӗршер ҫын вӑй хурать. Вӗсенчен кашниех йывӑр та яваплӑ ӗҫре тӑрӑшнине ӑнланать. Професси кунӗнче ӗҫре палӑрнисене чысласси йӑлана кӗнӗ ӗнтӗ. Акӑ паян та вӗсене медальсемпе Хисеп хучӗсем парса хавхалантарчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Дмитрий Ковалев, Расиль Мухаметов.